A teraz witajcie, panie Rostomile, a teraz będzie o polityce. Kto się polityką nie interesuje, w to komu polityka jest złośliwo, no to niech zawrze to i nie ogląda, bo szkoda jego czasu. Powiem, w Polsce, tego kraju, że jest obywatelem, nie że Polakiem, więc mnie to tam jest egal, czy polskie godło, no, korona tako, siako, czy owako, więc na ten temat nie będę gadał. Nie że Polakiem, więc nie interesują mnie te polskie hura na Bruksela, ale interesuje mnie to, że ja jest w Europie, że Śląsk jest w Europie i Śląsk się nikt nie wybierą i nie bójcie się, że Polska oderwie Polska od Unii Europejskiej. Nie w sztandzie. A tak Riki nawet nie chce. Bo gospodarczo my są tak powiązani, tak zaszperowani, że się nie da. A Bruksela no nie zrobi wykop. Bo są my tak zaszperowani, tak zabuksowani, że Bruksela jakby wykopała Polska, to się rozleci Unia Europejska. Bo to jest tyle interesów, to nie jest, jakby to powiedzieć, Unia wojskowo, militarno, kaj w każdej chwili idzie powiedzieć, wiecie co, moje wojski idą do mnie, wasze niech się zostaną u was, a jak mu się coś nie podoba, to idziemy na plac i pierymy się. To jest Unia gospodarcza. Gospodarka jest tak mocno związana, że wszystkie głupoty, co robią w Polsce, odbiją się w całej Europie. A jak robią jakieś głupoty w całej Europie, to odbija się to też w Polsce. Mogę padać tak, że ci, co gadają, że musimy przejść na likwidację kopalń w całości, to te zimy się obejrzą, jak im chłodzi i przywalą cenami. Bo nie da się za darmo ogrzać i nie da się, jak na razie, przy tym stopniu technologii, jaki mamy w Polsce, być bez węgla. A kludzenie węgla ze Rosji, czy tam skądś inkrząd, jest kompletnie nieopłacalne. W pokorze to ta zima. Teraz będzie, jak to w pokerze jak grają, jest pula i będzie sprawdzam. I tu przeciwnicy likwidacji kopalń będą mieli dużo trumfów. Nie wiem, czy wygrają, czy nie. Ja bym chciał, żeby wygrali, bo na Śląsku jeszcze tego węgla mamy dość dużo i dałoby się go dobrze spożytkować. Może przegrają, ale przegramy my wszyscy, bo będziemy biedniejsze. Obejrzyjcie, co się to robi. Chińczyki grają w gra gospodarczo, żeby dokopać Ameryce i co? I my dostawimy pożyci. Ameryka se dorada. Ameryka tylko pora dekretów prezydenta odwyrtnie na drugą stronę, tak jak robił to parę miesięcy temu ten ich prezydent. Zrobi to zaś Curik, tak jak było za poprzedniego i będą mieli dość gazu, dość ropy i nie będą się patrzyli na nic. Bo takie patrzenie, że my musimy przestać produkować dwutlenek węgla, no przez ta produkcja dwutlenku węgla, która była w Europie, to teraz jest w Chinach. No do tego trzeba dodać, że Chiny tak produkują ten dwutlenek węgla jak wulkan, razem z inkszym hasiem, z inkszym smrodem i jeszcze bardziej niszczą ta nasza matka ziemia, niż aby w Europie produkowali, dali na obostrzeniach, była produkowana stal w ilościach takich jak byłaby produkowana energia w ilościach takich jak jest potrzeba, nie? A magazyny energii i technologie magazynowania energii muszą się zmienić.
bo magazyny chemiczne są mało wydajne, mało opłacalne. Jest jeszcze jeden taki niewykorzystany, a dość znany już, bo od iluś tam dziesiątków lat, możliwość magazynowania w postaci wodoru. I dziwię się, że tego jeszcze nie robili, że nie ma to na skalę przemysłową praktykowane, bo przecież wodór to jest gaz. Gaz tak samo wybuchowy jak ten, co mamy w sieci, co z Rosji przychodzi. A elektrownie muszą łazić na co najmniej 40% wydajności, a jak elektrownie te tak zwane zielone produkują za dużo i te gazowe, te z węgla muszą obniżać, to są nieopłacalna produkcja i niepotrzebne maraszynie środowiska. Jakby tak szło to magazynować jako gaz i w elektrowni gazowej spolać wtedy, kiedy jest za mało sztrumu tak zwanego zielonego. I te elektrownie wcale by nie musiały obniżać mocy produkcyjnej i no byłyby przyszykowane na wszystko. Ale u nas się dało pieniądze na pierdoły zamiast na naukowców. Na duperele zamiast na rozwój techniki. My ino patrzymy jak, znaczy my, ci co nami rządzą, patrzą no jak się nachapać. Jak ze biedoka, jeden czy drugi, minister, premier, czy szef jakiejś tam partii, stawał się naroski milionerem. No nie wiadomo skąd te pieniądze się wzięły. I potem się boją, żeby im katastru nie zrobić. Oczywiście katastru takiego, co by biedoka nie pisło. Ale idzie zrobić taki kataster, że ci, co mają wielkie majątki pokryte w nieruchomościach, płaciliby stosowny podatek. Ale u nich są no podatek inflacyjny, bo to idzie na tych biedoków. Bo największe podatki w stosunku do swoich zarobków i swojego majątku płacą ci najbiedniejsi. Nawet ci, co myślą, że nie płacą, bo nikaj nie robią i no dostawają i żyją niby z podatków, bo z zasiłków żyją ze 500+, to niech sobie pomyślą, że oni te podatki i też płacą. I to płacą takie, żeby nie potrzebowali ani tego 500+, a można by im się opłaciło robić. No to do już zaś z poboczkiem.